Bobaso bed cover sandiri. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Kita pe agenda ini hari, kita ada mo bobaso dua bed cover. Kita buka dulu ini jendela supaya terang benderang ini kamar. Kong langsung jo kita mo on the way di tampa bacuci alias pigi di kita pe area mesin cuci di blakang. Kita mo cuci duluan ini bed cover yang nyanda talalu besar. Mo buka jo dulu ini mesin cuci, se siap-siap supaya so siap mo bacuci alias babobaso. Kalu ngoni bertanya-tanya kiapa ni mesin cuci da pake plastik-plastik bagini, karna kasiang ini depe bubungan lengkali ja batiris akang ujang. Nah, tu mesin cuci so siap, mari jo langsung kita mo se maso ini bed cover di dalam mesin cuci. Musti katu satu-satu bagini, karna kalu mo langsung satu kali dua bed cover, ore ke nda muat tu mesin cuci ini. Kita se taru sabong secukupnya, baru abis itu langsung kita se manyala ini mesin cuci supaya dia so mo beroperasi, iyo to. Nda lupa kita se manyala depe aer, kong ator no depe timer mana yang kita mo pake for bacuci. Oke, mesin so mulai bakerja, tinggal tunggu dia bapangge, kong sudah no so klar cuci bed cover. Mar ada dua bed cover kote tong mo cuci. Kita mo basisir jo dulu ini supaya kita pe rambu nda sampuraga ke sana kamari, karna aduh do, banya lagi tong mo beking ni hari. Tapi rambu ini kasiang karna sering ja gepe, ja ika, jadi depe bagian atas lengkali so ba oval-oval bergelombang nda jelas. Mar ore ke nda mungkin kwa tu kong mo urai-urai trus kalu mo bakerja di rumah bagini, rawoi, rempong le. Nah, ini kita ada mo pigi di warung Madura di sebelah rumah. Kita ada mo pi babli kukis-kukis, snack-snack jo, biskuit-biskuit bagitu. Napa kita so bale laju skali. Maklum jo katu video kita so edit-edit, kita so potong-potong. Pe bale pas skali ini bed cover yang pertama so klar cuci, kita langsung mo angka jo, mo ambe dari dalam mesin cuci, kong kita mo langsung pi jumur karna co lia kwa. Tu matahari pe gaga skali, memang pas mantap mo bajumur bagini, iyo to? Karna biasanya serta so ja basiang sadiki, aduh, dia so mo basomu-somu lagi, jadi pas skali langsung jumur. Jadi kita bacuci bed cover pagi-pagi. Abis jumur tu bed cover satu, kita lanjut ini bed cover kadua. Ini sadiki lebe besar daripada tu tadi, mar masih muat kendoon. Se ruju ka sana pa dia di dalam mesin cuci sampe dia tamuat, kong tutup, masih boleh tatutup to, berarti masih muat itu. Nyanda lupa kita taru depe sabong secukupnya, kong langsung kita mo se manyala ini mesin cuci supaya kita so mo pi jumur lagi ni bed cover mumpung masih panas di luar. Kita kase biar jo dulu ini mesin cuci bakerja, sembari itu kita mo angka ini jumuran karna rencana so mo bacuci lagi baju. Dengan katu karna memang ni baju-baju so kring no, jadi so musti angka, iyo to, kalu talalu lama le, kage dia so mo bobou segala rupa. Sementara kita baangka ni baju-baju, kita dapa inga mo kase bermain sadiki tu anak-anak di luar supaya dorang nyanda di dalam rumah trus. Napa dorang biar cuma di, apa ini ja bilang, pandopo rumah kang. Cuma baputar-putar di sini mar katu, yang penting dorang nda di dalam trus. Kong inilah dia kita pe pohong-pohong gedi. Sementara disinari matahari, nda pake malo-malo tu matahari. Abis balia-lia anak-anak bermain di luar, ini napa te gula deng biskuit so siap skali, kita mo makang jo dulu, so lapar e. Biskuit coklat kita colo-colo di te gula, pas mantap. Kong oke dang, sampe di sini jo kita pe video kali ini, sampe baku dapa di kita pe video yang berikut ne. Dadah!